Czy dieta eliminacyjna pomoże Ci z ADHD? A jeśli tak, to jaka? Czy powinnaś wykluczyć barwniki, gluten, może laktozę? A może powinnaś żyć tylko na mięsku, podstawowych warzywkach i wodzie? O tym w dzisiejszym odcinku. Cześć, jestem Wojciech i na co dzień pracuję z kobietami z ADHD, które zmagają się ze swoją relacją z jedzeniem. I dzisiaj wejdziemy w temat diet eliminacyjnych w kontekście ADHD, bo w internecie możemy dużo różnych rzeczy się dowiedzieć, spotkać i wejdziemy w te tematy, co faktycznie działa, co jest bez sensu i w jakich przypadkach kompletnie nie warto wchodzić w dietę eliminacyjną. Więc zostaw łapkę w górę lub łapkę w dół, jeśli ten materiał Ci się podoba lub nie, a jeśli nie subskrybujesz, to wiesz co dokładnie robić. No dobra, to od początku. Dieta eliminacyjna to taka, która, jak sama nazwa wskazuje, eliminuje pewne grupy produktów. I możemy tutaj przejść przez bardzo różne, od takich mniej skrajnych, gdzie eliminujemy na przykład barwniki sztuczne, czy gluten, laktozę, czy jakieś konkretne produkty, na przykład odzwierzęce, do takich już naprawdę bardzo, bardzo restrykcyjnych, jak na przykład FFD, która sprowadza się do bardzo niewielu składników, między innymi mięsa, głównie mięsa białego, kilku warzyw, wody, ryżu. I jak możemy się już domyślić, tak jak to w wielu filmikach zaznaczam, główne i wiele badań, jak już jakiekolwiek są, to one są bardziej na dzieciach. Nie ma ich za bardzo na dorosłych i tutaj ten temat jest w sumie bardzo podobny. I zaczynając od takich rzeczy, które kompletnie nie działają i nie mają żadnych w ogóle dowodów i predyspozycji, jeśli chodzi o dietę eliminacyjną, no to na przykład taką dietą eliminacyjną, która była sprawdzona i weryfikowana, no to dieta bez glutenu. No i generalnie na ten moment te wyniki są bardzo mieszane, te badania nie były z dobrej jakości, więc możemy spokojnie uznać, że ona nie zmienia za bardzo funkcjonowania osób z ADHD. Jest inna dieta eliminacyjna, która była wykorzystywana i myślę, że która jest trochę bardziej popularna, jeśli chodzi o internet. Nie jestem pewny, czy w Polsce, na pewno w Stanach gdzieś tam to było mocno poruszane albo dużo mocniej poruszane, czyli dieta właśnie bez barwników sztucznych, tak? Czyli eliminujemy te produkty, które gdzieś tam są wysoko przetworzone, które mogą je zawierać i szukamy tych, które właśnie nie mają tego wszystkiego w składzie. I co się okazało? Generalnie ten efekt, nawet jak był, to on był znikomy, bardzo słaby. No i też troszeczkę ta jakość tych badań budzi wiele problemów, niedomówień. Więc to jest coś, co może zwracać naszą uwagę, ale raczej nadal bym się na tym nie skupiał. Istnieje natomiast jedna dieta eliminacyjna, która może faktycznie przynosić jakieś efekty. No i to jest ta oczywiście najbardziej restrykcyjna, najbardziej wykluczająca wszystkie tak naprawdę grupy produktów, czyli ta dieta FFD. No i tutaj to może być rozwiązanie dla dzieci, no bo na tym będziemy się skupiać, bo o tym wiemy, dla których farmakoterapia nie za bardzo działała, tak? Te, które gdzieś tam miały albo zbyt duże, zbyt silne objawy niepożądane, albo te, na których w ogóle ta farmakoterapia nie działała, albo te, które były za małe, żeby mogły w ogóle myśleć o farmakoterapii. I tutaj te efekty jakieś były, nawet możemy powiedzieć, że największy spośród wszystkich innych interwencji dietetycznych, ale pojawia nam się jeden bardzo duży problem. Utrzymanie tej diety. W kontekście porównania tego do takiej diety zdrowej, tak, zdrowotnej, czyli tego, gdzie po prostu dbamy o ilość warzyw, ilość owoców, błonnika, białka, tego, żeby to, co możemy po prostu wrzucić do zdrowej diety, to taka dieta w perspektywie roku była łatwiejsza w utrzymaniu i dawała większe efekty, bo praktycznie nikt nie był w stanie utrzymywać przez rok tak restrykcyjnej diety jak FFD. Jasne, oczywiście możemy się tutaj rozwodzić nad tym, że w sumie ten protokół powinien wyglądać w trochę inny sposób, że w momencie, kiedy mamy tak silne restrykcyjne diety, to później w tym momencie stabilizacji powinniśmy zacząć dodawać te produkty i rozszerzać tą dietę, bo nie chcemy zostać na takiej restrykcyjnej diecie, bo to jest po prostu też niezdrowe, ale nadal to buduje bardzo dużo problemów. No jeśli chodzi o dorosłych, to tutaj te problemy oczywiście są takie, że tych badań nie ma za dużo, albo były bardzo średniej jakości, albo po prostu bardzo małe grupy, no i generalnie nie za dużo wiemy, ale myślę, że ze spokojem możemy przerzucić to na osoby dorosłe, bo te restrykcyjne diety wcale nie będą łatwiejsze w utrzymaniu, nie będą dawały nagle większych benefitów. Ale dlaczego w ogóle rozważamy ten aspekt ADHD i diety, czy wpływu, czy restrykcyjnych diet, czy jakości tej diety, bo ta jakość diety okazuje się, że faktycznie może mieć znaczenie i raczej tutaj najlepszą po prostu dietą okazuje się być ta dieta po prostu standardowo zdrowa i ona może dawać długoterminowo najlepsze efekty, najlepsze benefity, bo też dba o to, że nie ma tych niedoborów. To, że też nie do końca znamy pełną
genezę ADHD, z czego ona się wywodzi i co może mieć na to wpływ. Jedną z teorii jest to, że ta mikrobiota, ta oś jelito-mózg mogą tutaj mieć bardzo duży wpływ, jeśli chodzi o samą mikrobiotę jelit, ale też tą ilość czy przepływ danych między jelitem a mózgiem, który może mieć wpływ na objawy ADHD. No i teraz, co poprawiało najbardziej mikrobiom w jelitach? To możemy skupić się w sumie na 3 takich rzeczach. Duża ilość roślin, czyli po prostu tych porcji warzyw czy owoców. Tutaj gdzieś tam sugeruje się nawet 7 plus tych porcji. Zdrowe śniadania i spożycie kefiru. No tutaj możemy się też rozwodzić na tym, że to mogą być inne też produkty fermentowane i one też powinny dawać podobny efekt. Tutaj akurat wiemy o kefirze, że on też będzie bardzo dobrze i pozytywnie wpływał na to, więc jeśli ktoś chce próbować eksperymentować też na sobie w takich aspektach, to może sprawdzić, jaki to będzie miało wpływ. I znowu też z drugiej strony to są rzeczy, które wpływają na poprawę jakości diety i spokojnie możemy to też podciągać pod ten aspekt zdrowej diety, więc no tutaj nie ma dużych problemów, a powinno też dawać większe benefity. No i trochę na koniec największy problem, jeśli chodzi o restrykcje diety i taki ogólny problem z ADHD, no bo im więcej restrykcji wokół jedzenia, tym potencjalnie więcej presji, tym większe prawdopodobieństwo zaburzeń odżywiania, jeśli będziemy to utrzymać długoterminowo. A w momencie, jeśli mówimy tutaj o kobietach z ADHD, które gdzieś tam jeszcze długoterminowo maskowały te objawy ADHD, no to dochodzi nam perfekcjonizm, gdzie łatwiej wpadać w tą zero-jedynkowość, co może zaostrzać wyrzuty sumienia, co może zaostrzać właśnie i zwiększać ryzyko zaburzeń odżywiania, które mogą się zacząć pojawiać po takich próbach. Więc generalnie sam osobiście nie zalecałbym, myślę, że nigdy osobie dorosłej, kobiecie dorosłej, która została późno zdiagnozowana z ADHD, restrykcyjnych diet, bo one nie będą przynosiły tego efektu, a mogą bardzo wpłynąć na zdrowie psychiczne jednostki. To wszystko na dzisiaj. Dzięki, cześć.